Maryjo, Matko obecności. Według ekspertów młodzi ludzie nie szukają wyłącznie pierwszego zajęcia. To taka inspiracja nie tylko na lekcje. Cześć Matek z Miami Gatowskiego Radia. W wyborach lokalnych w Anglii oraz głosowaniu do parlamentu w Szkocji i Walii wzmocniła się natomiast pozycja prawicowo-populistycznej Reform UK. Zdaniem profesora biskupa Partia Pracy przesunęła się w stronę klasy średniej. Tutaj Trochę ciężko chodzi kaseta. katastrofalne ceny energii. Brytyjskie media podają, że Partia Pracy w wyborach To za łatikra. wieczór pogodny, ale popadać może na północnym wschodzie i północnym zachodzie Polski. Robi się oczywiście coraz chłodniej w nocy. Popularności, ale w codzienności przemienionej miłością. Naucz nas takiej wiary. Słowie Ewangelii. Ale za to druga strona działa normalnie. To paski chyba różne, ale to już we własnym zakresie zrobić albo używać. Matko